5時20分からのやつが5時20分から、うんうん、3時20分からの、15時20分から、はい、では始めてください。ですね、まだ来てないんだこれ。ですです、お前の在韓米ロ探索のプログラムについて大丈夫です。Al andar se hace camino, y al volver la vista atrás, se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. Kaniga, arukutoso koni michi wa deki. Soshite, ushiro o furukaeta toki, miroto tadoru koto wa dekinai michi ga mieru darou.Antonio Machado。 あ、はじめまして。私はセリア・ヴィジニア・ベルガラ・カスティジョです。天才学者です。コンピューター科学者です。仕事はヨーレプブリック。PG ラウティング。集めました。I work in developer of PG routing。 メキシコ人です。ピキとして知られています。本日をお楽しみください。ここから英語です。I'm going to talk about the PG routing project.PG Routing uses the following open source projects: the PostgreSQL, the extension PostGIS, and in the inner code we use a lot of Boost libraries, which all these are open source. Therefore,we also are also open source. And the new release is being out, is release 2.1. We're packaging it, so probably in the following 2 weeks you could download it, use it using the automatic application. And what do we provide in this new release? In this new release, we provide precise definitions. For example, this is the precise definition that we have in our documentation about weighted undirected graph, how we transform data from storage to processing.We also provide many functions. For example, the algorithms of shortest paths of Dijkstra, A*STAR, alternative routes. We also provide traveling salesman problem solver, drive time analysis, and several vehicle routing problem solvers. Please.You can port us on GitHub and provide more functionality to PG Routing. Now, PG Routing is a library that provides various functions, and you can consider PG Routing as a back end. So we're not a front end like drawing the map. So let's see what do we have to do. First, we have to prepareour data for routing. And how are we going to do that? We're going to create our database and we're going to load our data.
Remember, we work using PostgreSQL. Then, in PostgreSQL, you create your database. In this case, I'm going to call it routing. We go and change to routing, and we use PostGIS as an extension. And once that extension is installed, we can install PageRouting extension. Then we can get our data. We're going to use, in this example, also open data. In this case, OSM data. And we're assigning this bounding box. And you can see this kind of example in the workshop. OSM to PageRouting is the converter that we have. And one of the students of Dr. Rajan worked on OSM to PageRouting this summer. Thank you very much, Doctor. And once we have our data, we can route. So let's route. We are going to use, in this case, PGR Dijkstra, and we're going to solve one point to one destination. How do we do that? We do that with a query, an SQL query. This red part will insert all the data that corresponds to the map into the function. This would be the ID of the location. In this case, let's say that it's the location of the person. And this is the ID of the destination. So let's say that it's the destination is the restaurant. And we're saying true because we want a directed graph. That way we will avoid to go on the wrong on the wrong side of the road. That, after we do our query, we get our results. And our results look like this. So we have a sequence. Oops, this one I copy-paste wrong. We have a sequence, a path sequence that belongs to the normal path. And in here, you go from node 61796 to this node using this edge. The cost of this edge is 1.73. And at this node, we haven't moved, so our aggregate cost is 0. And so on. Like in this node 4331, our aggregate cost is 1.73. So this is a simulation. We get our shortest path from the person to the restaurant. And we are not alone. That simulation, we need to use some other open source to do the rendering of the map, to do the lines and all that movement. So please remember that our results are results that return in the database. Now, this is another example. In this case, we're going from the restaurant to the house, to the person, and you can see that the route is different. Why? Because they're one-way streets. In this case, we're routing cars. In the case of that you want to route people, it would be the same. So we also provide from two points to one destination. That would be our query. Basically, the only thing that changes is that the starting points are 2 points. And we get a route. We can also have from one point to two destinations. The change is that our destinations are placed in the second column as an array. And then we get our paths. Or we can do from 2 points to two
to two destinations. With that I mean from many starting points to many starting destinations. And we make our query using the keyword array. And we get our results. This could be like, for example, two friends are getting trying to choose which restaurant to go and minimize their costs. In general, we provide these columns as results in the queries. But one thing I haven't talked about is about costs. The cost and the aggregate cost, it will depend on your problem. What is your problem? What will be your cost? Because it can be time, it can be a distance, it can be energy. So for example, we're going to route some cyclists, bicycles, and when you're going down in a bicycle, it's like I'm going faster. So, and when you're going up, you're going slower. Then your cost will look something like this. In here, you're saying that I'm going faster by dividing the length by two, it's faster. And multiplying, it's penalizing by four. So I'm kind of making a distortion in my graph. And this is for the, when you're going from source to target, remember the precise definition is more complicated. So we need to kind of repeat for the reverse cost, what is reversed, the else. Another example is when you do some field work, and as Mr. Rajan was saying, the type of the road will affect you. In this case, we're penalizing by a wet penalty, and no penalization when the road is not wet. And let's see, we want to route cows. And we don't see cows in residential streets. How do we remove the cows from being routed in residential streets? We make a query, and we do a select road type, for example, and only accept the rural streets. And because cows speed going one way or going the other, it's always the same. We're going to say also that our graph is undirected by saying in the directed flag false. And we want to write and route some hikers. And for the hikers, it's very important the energy consumption. So we're going to base our cost function based on the altitude and the calories and the length. And if we're going down, it's more expensive than going up. No, this is going up and this is going down, and this was supposed to be when you're on a flat plane. And same. And here is the. For PGR Dijkstra, which is basically the new functionality in PGRouting 2.1, we have the directed graph indicated in the last parameter as true. And you can see if you want reverse cost, which is from target to source, or if you don't want it, you don't put reverse cost. Usually when you don't put it, it's because you want this as false. Also, in this case, if you don't put the true, it will take it as a fault. The fault graphs are going to be directed graphs, because undirected graphs can be represented on directed graphs, but not vice versa.
In these days, is the undirected graph, it's compulsory to put the false for undirected graphs. And again, with reverse cost, without reverse cost. If you're interested in PG routing, please, you can visit pgrouting.org or also start using the workshop. And this is my email. If you have questions in Japanese, you can ask your question and send it to the email. I'll use Google Translate to understand the question. Thank you very much. どうだか、短い質問がありましたら、どうぞ、英語で聞いていただいても OK ですし、日本語であっても、はい。Thank you for your presentation.、My name is Dauchi. Let me ask a question on traveling salesperson problem.、is it...an exact solver or some approximation by heuristics? The traveling salesman problem, we're using basically Boost libraries, and it's an approximation. It gives you an approximation of 20% of all the cost. Oh, I see. Mm-hmm. Thank you very much. Muchas gracias. And muchas gracias.他にはございますか。はい、それでは、以上です。Thank you very much, Pichi. Thank you. どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。はい、では続いて、今木さんからのカルト DB のご紹介。はい、準備ができたら始めていただきます。久しぶりの日本なので緊張しています。普段はアメリカにいまして、こういう会社を経営しています。日本の方でですね、仲間4人ぐらいのですね会社をやっていますが、今回、日本に来た一つの目的がカルト DB というクラウドベースの GIS の私たちの取り扱うということがありましてですね、それともう一つオープンソースではないんですが PDF マップスiPhone 用のアプリ、Android のアプリがありますので、それをちょっとプロモーションしてみて、そんなことで、今日は特にカルト DB のことについてお話ししたいと思います。で、私は、久しぶりの日本なので、できるだけ楽しみにしてるんですけども、今日朝、ジョナサンに行って朝晩を食べてたんですけど、こう、新聞を見るとですね、こんな IoT って何かなんか出てるんですね。もうとにかくデータなんだと。データをいっぱい集めて、それをどう活用するか。いう話が出て、おお、これだ、これだ、と思ったわけですね。今日話するカルト DB というのは、結局こういうのの元になる、とにかくデータをすべて一箇所に突っ込んでしまう。で、そこからいろんな情報を引き出していく。そういったことのベースになるようなサービスです。で、カルト DB というのはですね、アメリカ、もともとはスペインの人たちが始めたんですけど、今ニューヨークに本社があるビジュアリティという会社がサービスを行ってまして、そことですね、私たちの会社が今パートナー契約を結んで、今 もう先ほどもメールのやり取りからですね、研究学会になっているんですが、私たちが会社とカルト DB を含んでですね、今度新しい日本でサービスをやりたいということで、
私たちはこのサービスを地図 TV と呼んでるんですが、このサービスを始めたいと思います。おそらく今月の末ぐらいからは公開できます。今のところ限定ではありますが、このウェブサイト後で紹介しますが、見れます。でこの中身はですね、今のところカルト DB のヘルプとですね、チュートリアルとかいろんな情報が今載ってますので、皆さんに後でですね、URL をお知らせしますし、ぜひこれ持っていてください。私たちのこの会社のここの中にQR コードとか入ってますので、これでスキャンしてない人はそこに置くわけになりますので、持っていてください。ぜひ持って帰るのが重いので。ということで、簡単に、私は喋るのよりもデモした方がいいかなと思ったので簡単にお話します。カルト TV 何なのかというとですね、美しい地図をですね、皆さんのデータをもとにですね、簡単に、いかに簡単に作れるかということが目的に最初から作られているデータです。でクラウドにありますが、いつでもどこでも誰でもこのデータにアクセスできるかということなんですね。だから高価なソフトを買わずとも、ここでアカウントを作ってしまえばデータをポンと放り込んで、世界中のどこからでもそこにアクセスしてですね、データを取り出して、地図化したいとですね。でこのバックヤードですね、先ほどフィッキーさんも話されたポスト GIS とかを集約していますので、クエリを書いてデータを引き出してですね、スペシャルジョイントといろんなことができるようになっています。ですけども、その実務レベルでですね、GIS なんか使ったことないなという人でも使えるような仕組みになっていますので、それを後でお見せします。それプラス実は API とですね、それから JavaScript のライブラリが揃ってまして、アプリケーションも組み立てられるというようになってますから、初めて GIS を触る人も、それから GIS を使ってウェブアプリケーションを作りたい人も、どちらにも対応できるような仕組みがカルトDBで実現されています。で、あまり難しい話はしたくないんですけども、要は API とですね、API がですね、カルトDBじゃなくてポスト GIS を組んでいると、これによって作られたアプリケーションの群れがあるんですね。これ青いものですね。この群れをさらに重ね合わせて作られているのが、その一番上のカルトDBというサービスですし、このパーツを使って皆さんが作るのがこのアプリケーションですね。こういった感じになっています。で、喋っていてもしょうがないので、じゃあ簡単にデモで、例えばですね、 JS なんか使ったことないよという人がいますね。そういう人が大体もらっているのは、Excel だろう、CSV で、これをどういうふうにこうカルト DB で扱うのか、マウスを忘れてしまう。すみません。例えばですけども、私が例で選んだんですけど、会津若松市ですね、オープンデータになってますが、ポケットに入って会津若町のオープンデータのサイトからですね、データを取ってみました。で、CSV のですね、いろんな施設のデータがあります。それが私、あらかじめこっちに保存してきました。この会津若松という CSV ですね。で、これを一応、事務方の方が Excel に落としてる。どんなデータかというですね、開いてみると分かるんですが、私の Excel ちょっと古いのです。こんなデータですね。こんなデータがある。で、横の方にはですね、もちろん、移動経営なんか書いてるんですね。こんなデータよくありますよね、重要っていうのが。では、これを、VWE ですね、地図化するとですね、ここに、これ私たちのアカウントなんですけども、ここにですね、この会津若松の地図を持っています。そうすると、この Excel をですね、いきなり読み始めまして、しばらくするとですね、ブレックアップができました。ということで、これがですね、飲み込まれて、で、さらにマップビューにするとですね、もういきなり地図になるという画期的なですね。おー、ありがとうございます。もう何もわからなくてもですね、こうブラウザーさえあれば、いきなりこれができてしまうということでね。で、どんなことができるかというと、その JS のことはみんなできるんですが、インフォビンドというですね、こうどんな情報を示したいかとした後に、こう書きにすると、この辺がどんなのか、状況がどうなのか、ね、こういうのが出たりですね、こう簡単にできるわけです。じゃあ、これを自分で見ててもしながら、じゃあみんなと共有したいと、
するんですね。ここですね。面がですね、下に来ると分かりにくいですね。その横に本当はあるんですか。雨の日がですね、めちゃくちゃで。ビジュアライズとしますね。一回地図作りましょう。で、動いてます。で、今地図を作成します。カチャカチャカチャ。で、このパブリッシュのやつですね、ここにこんな URL が出ます。で、これを誰かに送れば、世界中の誰でもこの地図が見れるようになります。試しにですが、これコピーしてですね。で、ここのブラウザーのところにこれを貼っ付けて、ポンと押すと、今作った私の地図がですね、こういったふうに誰でも見えるようになります。ですからこれをですね、自分のブログに貼り付けたりとかですね、そういうことも簡単に見える。ああいうふうな。というのが、まず一つ目の原理ですね。ですからこの他に Excel、CSV、もちろん Shapefile、もちろん JOJS ですね、原例、そんなものも今みたいな感じで、トップトップ取り込みます。だからとにかくデータを打ち込むと。それでそこからまず考えましょう。ね、でその次は、次 QGIS。僕はオープンソースのお祭りですか。やっぱりオープンソースを使いたいということで、QGIS にもですね、HaloDB プラグインというのがございます。まあ、プラグインですから調べてください、ね。ここにもう常に私の場合入れてあります。ありがたいことですね。アカウントを作って自分のロゴと使用する。自分の会社のロゴがここに出ます。で、先ほどですね、私が読み込んだデータはですね、何ていうデータだったかというと、ここですね。これは、これは BE という名前になってますね。これが先ほど私がドラッグして入れたデータです。でこれを QGIS に取り込んでみましょう。それはここに、もうすでに API で登録してあるんですが、まあ、簡単に登録できます。なので、でこれが B と今、HaloDB に入っているやつです。でこれを、OK とするとですね、なんと、あっという間に、こういうふうに QGIS 上に持ってくれます。で、この QGIS を元にですね、今度、例えばですけども、ベクターで、ボロノイを作る。じゃあ、これで例えば、ゴミなのにジャンプ。します。はい。します。そうすると、あっという間に、ボロノイが、こういうのができますね、こういうふうに。で、今度これをさらにまた、ハルトに戻すことができます。ですから、このデータをここに入れておくことによって、引き出して解析したり、解析したのを戻したりとか、戻したのを地図にして世界的に広めたりとか、ということが自由自在にできるようになります。というですね、素晴らしい、ハルトに、サービスを、私たちもですね、今から、会社に考えています。ということで、それをですね、HaloDB と呼びたかったんですが、HaloDB の方から自分たちのブランドを作って、紹介してもらったので、日本で私たちはこれを日本語サービスを加えた形で、地図 DB と呼びたいと思います。で、地図 DB.jp なので、ぜひここに見てください。このページが見えまして、具体的にはですね、こんなウェブサイトになってます。こんなウェブサイトになってまして、モバイルでも有名になってますが、まあ、例えば事例集を見ていただくと、まあ、こんないろんな事例、私たちが作った事例が載ってたりとかですね。それから、一番重要なところは、この、HaloDB のところを見ていただくとですね、ここに、チュートリアとかヘルプとかありますので、ここで日本語で、どうやってこれ使うのかというのが、まあ、書いてあります。まだリリース前なので、私の文章が間違っている場合もあるんですけども、一応皆さんただですが、ぜひここに例えばですが、ヘルプだと、こんな形で、いろんな、どうやって地図を作るんですね。
このデータセットを見るにはどうしたらいいかというのを図付きで見るようになってますので、ぜひ見てみましょう。こういうのが図ということなんですが、でなんで地図切り角ですね。これ何が違うかというとですね、私たちが考えたのは、日本語が大事だろうと、日本語でやっぱりサービスしなきゃいけないんだということで、今のところカルトリビューは英語にしか対応しておりませんので、私たちの方で日本語のサービス、ヘルプを作ったりですね、それから日本語でお答えする、そういったサービスをやる、このカルト DB 日本語サービスというのをやりたいなと思います。それからコンサルティングということで、これはサービスだけじゃなくて、オンプレミスでもインストールできますので、会社にインストールしてですね、持ってきますので、そういったことを含めたコンサルティングビジネスをやりたいと思います。それからですね、この中の一つとして私たちが今 やろうとしているのが、もう一個売り出そうとしている PDF マップスというね、オフラインのアプリケーションですね。外で取ったデータをすぐにクラウドに載せて、それで見れるようにしたいというのがあります。サービス開始予定10月末と、今月末と考えていますが、実は今日目指してたんですけど、あんまりそうなので、今月末になりそうですが。ということで、でその中の一つの目玉、なぜ私たちがここに踏み切ったかというとですね、日本語化というのに力を入れてたんですが、なかなか日本語ができない中、コロラドにいるですね、マイク・ディデンスですね、非常に優秀なエンジニアがいまして、彼とカルト DB と話しているうちにですね、よし、じゃこの日本語化をウェブブラウザーベースでやっちゃおうということになりまして、エクステンションを作りました。で私は何も知らない、私はやってくれとお願いしたわけなんですけど、マイクさんが頑張ってくれたので、今、Chrome 版のエクステンションが GitHub で見れるようになっています。ダウンロードして使えるようになっています。後でお見せしますが、それを使うと、先ほどの英語の画面が日本語に変わります。で日本語だけじゃなくてですね、一応80言語に対応できるプラグインが作られていまして、将来的には Firefox と Edge でも使えるということなんですが、インターネットエクスプローラーはどうもダメ。で今からちょっともう一個のデモをさせてもらうんですが、それはその PDF マップスとというオフラインですね、こうスマホ用の Android とか iOS のサービスなんです、アプリなんですが、それを使ってちょっとデモをやってみようかなと思います。皆さんね、私は昔サルの調査やったんですけども、サルをいたところに行ってこうプッと電話としてですね、あこんな妻に送ってしまいたいなってありますね。そういった時に使えるんですが、例えばですが、これが、これ、私の今、iPhone ですけどね。で、これが、PDF マップスというこのアプリなんですが、このフィルスですね、地図が、これ私たちの会社がある統計局の数字なんですが、こんなふうに、金をこう、コンコン落としちゃってですね。で、これで調査が終わったと。ということになったら、これをエクスポートするんですが、KML で送るんですが、この時にエクスポートして、で、宛先としてですね、私の作った方向にですね、送信ということで、ここで今、データを送りました。簡単にメールで送っただけです、ある特定のところにですね。で、それに何が起こるかというとですね、ちょっと時間がかかるんですが、長いなと少しばらくするとメールが返ってきて、それで見事にカルト DB ができましたとメールが来るはずです。あ、来ました。こういうふうにメールで書いてあります。それでこうしてこれポンと押すと、先ほどもカルト DB、外で取ってきたデータが、カルト DB の先ほどのクラウドベースの方にですね、移りまして、こんな風に地図として出ます。これはもう、カルト DB のように載ってますので、これを世界中の人でシェアすることもできますし、プライベートで。こんなサービスで、こう、クラウドというとなんかオンラインじゃなきゃいけないんだという感じなんですけども、私たちはこのオフラインという、全然関係ないものを2つ、つなげてみて、これでまた新しいそのジオロケーションサービスやってみたいなと考えています。で、
最後は日本語なんですが、20分、あと5分です。ということで、あとはもう一個はですね、言葉、ここはいろんな言葉喋りますね。スペイン語、ヒンズーですね、いろんな言葉喋るんですけど、これを対応したいということがありまして、この見ていただけますように、これスクリーンショット撮っていたんですが、まあこんな感じで日本語で先ほどのカルト DV が使えるようになっています。このデモがうまくいくかはちょっと保証をしかねますが、多分うまくいきます。すでにですね、ここに行ってもらうとですね、エクステンションがダウンロードできるようになっていますので、ここからまだ10月の末を正式リリースを目指しますが、今でもテスト版としてダウンロードしています。でこれをクロームにインストールすると、こういうふうにカルト TV トランスレーターに出てきますの、ね、で、この中でですね、設定をします。オプションをしてですね、今イングリッシュなのを、こんなふうに言葉がいっぱい出ますので、ジャパニーズと言います。セーブします。で、カルト TV のこれを一回アウトしないといけない。一回出ます。一回出て。とするとですね、突然、日本語になったのわかりでしょうか？見た感じが。これで、例えばですが、ちょっと今反応が遅いんですが、あと1回で違わないです。ちょっと、ネット環境はもうちょっといいとですね、実はもうちょっと早くですが、こういった一個ずつがですね、まだ見えないですね。で、閉じたのかな、ね、カルト DB にログインしますね。見ていただければ分かるように、こういった、ところがですね、先ほどで英語だったのが日本語にできるわけですね。それから例えばカルト TV 文庫特集として、この切り地図が背景図として使いますので、背景図としてもこの日本で一般に使われているような地図を、ね、後ろに持ってきながらデータを見つけるのもというふうになります。ということでですね、皆さんにぜひやっていただいたら、無料でアカウントが作れます。ので、ぜひですね、カルト TV で一回アカウント作って遊んでみてください。で、わからなかったら私たちのウェブページに、ウェブサイトに来ていただいて、いろいろ学んでいただく。それから、iPhone 4の PDF Max も、Android と iOS でただですから、個人ユーザー、趣味で使うことに関して、仕事で使う方からはわかると思います。ので、ぜひ、使ってみてください。それで、ぜひ感想を渡したいと思います。ということで、以上で終わります。はい、今の、発表の中で質問がございましたら、どうもありがとうございました。では、引き続きまして、ロードドッグ JS によるカタログのオーダーです。ショットダウンできなかったので、あれそのままショットダウンしちゃって大丈夫準備ができ次第やっていきたいので。